Наҙандар күп шул. Аңыштар, наҙандар күп. Был яуҙың ҡасан да булһа туфандай ҡалҡып сығырын әллә ҡасан уҡ һөйләгәйнеләр, борон замандарҙа уҡ. Хатта боронғо китаптарҙа ахыры заман етә тип яҙғандар. Ахыры заман етә, бөтә ер өҫтөн төтөн ҡаплар, тип иҫкәрткәндәр. Ошо там уттары төтәтә лә инде. Илде төтөн баҫа, күңелдәрҙе бәҫ ҡаплай. Йәшәүҙең мәғәнәһе ҡалмай. Ил, ер, тел, тарих береһе лә ҡалмай. Бер бутҡа була. Ошо бутҡаны һемерәбеҙ ҙә инде хәҙер. Күҙебеҙгә аҡ-ҡара күренмәй. Ҡасабыҙ, боҫабыҙ, алдайбыҙ, урлайбыҙ. Һуң үҙебеҙҙе үҙебеҙ сөмбәйгә һөрәйбеҙ түгелме? Байлыҡ өсөн һуғыш ҡуба, байлыҡ өсөн кеше илен һата. Ә бер көн килеп, ҡамалып ятырмын тип һис тә уйламай. Һыуға эләккән балыҡ кеүек бит беҙҙең халыҡ. Битараф, бошмаҫ, наҙан. Ә уның аҙағы бит ахырызаман. Вәссәләм.